Wann ee wëll och d'Kanner zu enger Wäertevermëttlung oder zu engem kriteschen Denken animéieren, da muss een hinne virun allem mol eng Basis ginn, opgrond vun deem se déi Saache kënnen evaluéieren. Et ass d'Finalitéit vun engem Cours, den Här Fayot hat déi Fro gestallt, de Reliouns oder e Wäertecours ass kee Cours d'instruction civique. Dat si grondsätzlech aner Saachen. Hei ginn aner Froe gestallt. Et gëtt d'Sënnfro gestallt, d'Verantwortungsfro vum Mënsch, och an enger, an enger theologescher Perspektiv a vill méi enger wäider Perspektiv, an enger méi déiwer Perspektiv wéi just de Mënsch am Verhältnis zu engem staatleche Kader. Mee wat d'Regierung hei eigentlech erreecht, dat ass de Relativismus, den Nihilismus. Dat ass eigentlech dee Wee, op dee sech dës Regierung engagéiert. Et ass net de Wee vun der adr. Mir wëllen, datt eis Kanner altersgerecht erzu ginn. Mir wëllen hinnen emol zu d'éischt e Fundament ginn, fir kënnen Wäerter ze verstoen an selwer fir sech ze adoptéieren. Well Kritik, et ass jo gesot, de Cours, den Objectif ass ëmmer kritesch hannerfroen. Mee wësst Der, wéi schwéier et ass, richteg kritesch ze hannerfroen? Dat bedéngt immens vill Wëssen, ier ee Kritik formuléiert. An dat Wësse kréie se net méi. An do ass de fundamentalen Denkfeeler. An et ass eng Inversioun vun der Sequenz vum Denken, fir esou hei ze argumentéieren. Et gëtt e reliéisen Analphabetismus. Eis ganz Kultur, eis Wierder, souguer d'Wäertervirstellungen, déi hei solle vermëttelt ginn, déi sinn an eiser Kultur, an eiser Philosophiegeschicht net denkbar ouni den Apport vun de Reliounen.